Aga selleks, et me nüüd üldse saaksime öödega mütsi aru sellest, et mida sa teed, peaksime alustama elementaarsest sissejuhatusest, kuidas süda töötab. Selgita lihtsale inimesele. Okei, no siin on mudel inimese südast. Ja kui me vaatame sisse, siis südamelöögid tekivad südame alumises pooles asuva kambri kokkutõmbumisel. Neid kambreid siin nimetatakse vatsakesteks. Ja vatsakeste kohal paiknevad kojad ehk aatriumid. Ja veri pumbatakse paremast vatsakesest kopsudesse ja seal ta rikastub hapnikuga. Ja kopsudest läheb veri südame vasakuse kotta ning edasi selle all olevasse vatsakesse. Ja vasakust vatsakesest pumbatakse veri keha suurimasse veresoonde aorti ja siit läheb veri laiali üle kogu keha, andes ära hapnikku. Nüüd hapniku vaene veri suundub tagasi südame paremasse kotta ja sealt paremasse vatsakesse, olles jällegi valmis siirduma kopsudesse. Ja üks vereringe võtab umbes 23 sekundit. Süda tõmbub kokku umbes 70 korda minutis ja pumpab umbes 70 kuni 100 milliverd iga kokkutõmbumisega. Nüüd, kui süda pumpab verd veresoontesse, siis tekib veresoontes rõhk. Ja seda rõhku saab mõõta. Ja nii, et see vererõhk on siis südametöö numbriline näitaja. Ehk kui süda on korras, siis see rõhk on teatud vahemikus. Jah, peaks olema vähem kui 130 millimeetrit selle elavhõbe sambal, ülemine vererõhk ja alumine vererõhk peaks olema vähem kui 85 millimeetrit. Ja nüüd see, millega teie tegelete, on just siis, kui asjad ei ole korras, eks ju? Õigus, jah. No siis räägime natukene nüüd stressist. Kui stress on keha ärritav seisund ja stress võib tekkida füüsilisest või vaimsest pingest. Ja stressi korral vallanduvad stressihormoonid, mis kiirendavad südame kokkutõmbumist. Ja mõnedes tingimustes stress on hea ja normaalne nähtus. See aitab edukalt toimida ja isegi ellu jääda, kui on ohtlik olukord. Aga pikaajaline stress mõjub organismile hävitavalt. Ja vererõhk tõuseb, siis veresooned lähevad kitsamaks ja siis see süda peab rakendama suuremat jõudu, et suruda verd läbi soonte ja südamelihas suureneb või pakseneb. Ja stressiga kaasneb ka tihti halvad harjumused, näiteks suitsetamine, alkoholi tarbimine, ebatervislik toitumine ja vähene liikumine. Ja nendega tekib lisaks ka ateroskleroos ehk veresoonte lupjumine. Nüüd ateroskleroos on atrite haigus, mis kõige sagedamini kahjustab südame pärgartereid. Nüüd pärgarterid on veresooned, mis varustavad südant verega ja ateroskleroos kahjustab ka ajuartereid ja neeruartereid. Ja püsivalt kõrge vererõhk kiirendab veresoonte lubjastumist. See kõik on südamele lisakoormus. Süda peab siis rakendama suuremat jõudu ja südamelihas pakseneb veelgi. Selle tagajärg on, et südame seinad ei ole küllaldaselt varustatud vere ja hapnikuga ja südame töö kahjustub. Südame haiguse oht aina suureneb. Ja pärgarterite ummistumine põhjustab südame isheemiatõbe, südame infarkti ja südame puudulikkust. Me jäime nüüd oma jutuga sinna kohale, et kus on stress või mis on stress ja kuidas ta mõjutab südant, eks ju. Ja aga nüüd läheb lugu veel päris keerulisemaks edasi, et kus me jõuame nüüd täpsemalt selle tööni, mis sina teed ja sinu kolleegid. Meie kauaaegne labori huvi on olnud, kuidas süda reageerib stressile.
ja südamelihase rakkude pinnal on stressihormoonide retseptorid ehk adrenoretseptorid ja stressi korral vallanduvad stressihormoonid ja need on adrenaliin ja noradrenaliin. Ja need stressihormoonid seovad end südamelihase rakkudel olevate adrenoretseptorite külge. Ja seejärel toimib südamerakkus muudatusi ja neid muudatusi ongi, mida meie uurime. Ja adrenoretseptoritel on 2 peamist rühma, alfaretseptorid ja beta-retseptorid ja nendel on ka alatüüpe. Minu uurimistöö aluseks selles laboris oli Bob Grahami avastus Ameerikas, et alfa-1 adrenotseptor on seotud ühe erilise G-proteiiniga, mida nimetatakse GH, high molecular weight G-protein. Ja seda proteiini nimetatakse ka transglutaminase 2 ehk TG2. Ja ma siis hakkasingi seda proteiini uurima ja see on väga huvitav proteiin. Minu töö on otseselt näidanud, et TG2 proteiinil on mitu erisugust ametit rakus ja ka raku välises miljöös. Ja TG2 ei tööta ainult südames, vaid ka teistes elundites. Mis on ka huvitav, on kuidas TG2 muudab oma kuju, olenevalt kas ta on raku sees või rakust väljas. So outside the cell, TG2 is in a long, extended form. And we've shown using mice that we have genetically engineered so that TG2 is no longer present in these mice. We've shown that these mice are delayed in the wounding of skin, in the healing of skin wounds. And so, and this is relative to the wild type mouse. Now we've also looked at healing of the cornea of the eye in terms of scratches on the cornea, and the cornea protects the eye. And in these animals too, where we have genetically engineered them to remove the TG2, the healing of scratches to the cornea is delayed relative to the normal mouse. And we're actually quite excited about this work because now we're hoping that we can use this information for effective treatments in the clinic. We've also looked at the mouse that doesn't have the TG2 protein in terms of its effect on myocardial infarcts. And so we have found too that the mice that don't have the TG2 protein, when we give those animals an infarct, that the wall of the heart tends to burst in almost all of the animals, whereas only about 30% of the wild type, the normal animals, have a rupture of their wall of their heart. So what we found is that we've looked at brain cancer cells, and when the TG2 protein is inside the cell, it can bind calcium, and when it binds calcium, it opens up, and it can now perform an activity which it can't do when it's outside the cell, already in the extended form. The activity that it performs inside the brain cancer cell is an activity that prevents the activity of another protein, and the end result is that the brain cancer cell can now no longer divide. And so the activity of TG2 in the closed form that can open up and close down in the cell, that activity in the cell is important for preventing brain cancer progression. So is it only a matter of adding or injecting some calcium and it starts healing brain cancer? Well, that's pretty much it. And what we're looking at now is activators of the activity of the protein inside the cell. So activators that will go into the cell that will activate this activity of the protein. And we're using those now in tissue culture experiments, and they are looking very promising, and we're hoping then to use those in the clinic. In the normal adult heart, contraction of the heart is regulated predominantly by the beta-adrenergic receptors. But in the diseased heart, the number of beta-adrenergic receptors falls, and the contraction of the heart
by the alpha-1 adrenergic receptors now plays an important role. And when the stress hormones noradrenaline and adrenaline bind to the alpha-1 adrenoceptors, there is entry of calcium into the cell, but it has really not been known what molecules are involved in this entry of calcium. And so we have recently shown that the alpha-1 adrenergic receptor binds to a protein inside the cell called SNAPin, and this then as a complex binds to a calcium ion channel called TRPC6, and this is what lets in the calcium into the cell and allows the cell to do the contraction in response to stimulation by the adrenergic hormones. Okay. And our work indicates that mild activation of this pathway may improve heart muscle contraction in diseased hearts, and it could be potentially useful in the clinic. No hiljuti me oleme hakanud uurima, miks südamelihase rakud on sellised, et nad ei jagune pärast sündimist. Nii et embrüonaalses eas nad ikka jagunevad, aga siis kui laps on sündinud, enam ei jagune. Ja me oleme nüüd leidnud, et mis on tähtis selle terminaalse diferentseerumisele, on üks retseptor, mis on südamelihase raku pinnal, ja selle retseptori nimi on c-KIT. Ja siis, mis me oleme nüüd teinud, on me oleme meil on jälle loomadega töö tegemine, ja siis meil on loomi, millel on üks mutatsioon selles c-KITis. Ja see mutatsioon siis tähendab, et see retseptor enam ei tööta. Ja nüüd me leiame, et südamelihase rakud jagunevad. Ja nüüd me püüame vaadata, kas nad ikka jagunevad pärast infarkti. Ja me loodame, et siis, kui me leiame, et nad jagunevad, et siis me saame leida mingisugust inhibitorit, mis takistaks selle retseptori tegevust, ja siis me saaks seda vast kasutada kliinikus pärast infarkti, kui patsiendid on haiglasse tulnud. Ehk teoreetiliselt oleks võimalik teha ravim, mis pärast, kui inimene on infarkti üle elanud, sa annad talle seda ravimit ja tema südamerakud hakkavad taastuma. Jah, täpselt. See on meie praegune eesmärk. Ja. No, see on suur ja väärikas eesmärk. Jo. No loodame, et läheb täide.